school laga administrator, PNYMI, aro headmasters, teachers, aro yate student khan, aro yate ahi kena thaka civil student Monyakshu laga EAC Mopong, aro Major Uncle, 28 Assam Rifle, Changlangshu Camp, aro yate Reverend Father, Women School laga principal, sisters khan, aro yate Baptist School laga principal, Monyakshu. Hai ma. Yate ahi kena thaka KU President, Konyak Village Council Union President, aro yate Changlangshu Pastor, Changsa, Bumai, Bumenok, aro Council Chairman kiman ahi kena ase, head gaonbura khan ase, aro yate bacha laga baba ma khan aha, aro yate media khan, enaka aji din yate 41 year school, 25 years silver jubilee ya kiman manu ahi kena ase, sob ke salam janai di ase. Bishi khushi pa ekta toh yate etu school, yate teacher khan, aro administrator khan, aro committee khan, apni khan bishi mon dukh kuri kene, kam kuri kene, etu school enaka aji silver jubilee hua toh apni khan ke bishi thanks di ase. Especially, I thank our BDO, W. Moba, tai bishi initiate kuri kene, bacha khan kinaka school te jabo, kinaka hekai dibo koine, time enaka loi karne bishi thanks di ase. Yate etu school start hua, yate East side khan thakise, yate D.S. Pangnem ase, aro yate teacher khan ase, Changlangshu te student khan thakise, council khan, gaonbura khan sab initiate kuri kene, moikhan etu school toh New Mani thaka pra, moikhan etu school toh ekta toh thakibo lage, English school koi kene, sab mon di kene, sur hoise, etu opor te Bumenok, Changlangshu Baptist Church pra initiate kuri kene, jai kene yate etu Jason, tai yate nai, tai initiate kurise, ena kuri kene etu school enaka aji tak bhal ja karne Bhagwan ke thanks di ase. Etu school toh up down thakise, Bumenok loise, etu napari kene aro etu piche te kon lobo na koi kene moikhan ena jai kene ja time te yate etu head gaonbura Changlangshu laga PNYMI aro BDO W. Moba tai duijun pra initiate kuri kene ja karne bishi moikhan biswas ase aro bishi khushi pa etu janai di ase. Yate na moikhan Tobu area te kiman school ase, private school ase, nam class 10 exam te 100% loi kene bishi bhal jai ase. Yate etu school, Wayap School, Baptist English School, Pitching, Newman, ena hoi kene manu khan opor te Nagaland te matric result ola time te Tobu area te apni khan private school kiman ase, etu pra nam kamai dia. Moikhan bahar te thaka time te moikhan bishi kotha na, bishi khushi pa. Manu khan osor te soram napai kene 100% pa karne moikhan bahar te thaka manu khan nohole officer kiman ase, etu khan moikhan khushi pa aro kothani hua manu khan osor te aro nam kamai dia karne apni khan private school kiman ase, etu ke bishi thanks dia ase. Etia bi initiate kuribi, etu Wynyard school nohoi kene sab etu bhal ke, etu student khan quality education lage, etia toh quantity nohoi. Etu para apni khan enaka kam ja dikhi kene all the school te kiman in charge, kiman activity loi ase, sob ke thanks di ase. Aji yate Holy Vineyard laga school, Silver Jubilee te, along with sob ke apni khan ke thanks etu janai di ase. Ki loile etu school hobo. Poila toh moikhan, moi yate pura ase. 1970 te yate etu pro middle school, proceeding middle school. Ena time te 1970 to 73 moi yate purise. Aro yate pura khan bishi ase. Aro etu bhumi te yate pura khan toh sab dangor hoise. Moikhan MLA bi ek sat Suben Nyakpa Pongje tai khan hi thaka nai. Etu jaga te napura. Nohoile toh yate Shakpung ase, moi ase, aro Pungkho ase, sab yate pura ase, leader bishi ula ase, aro dusra jaga te bi, etu kiman yate purise, sab bi officer hoi kene, this place is one of the holiest place, nohoile most blessed place ekta nishina ase, etu jaga te pura khan. Sab manu bi dangor sab hoise. VG laga bi assistant commandant bishi hoise. Aro ena hoi kene etu school toh ekdam a place itself is a very holy, very blessed etu jaga ekta ase. Etu jaga te. Ki loile moi bi yate ena pura ase. Moi khan toh etu time te pani toh niche te jai kene bamboo chunga te pukhi pukhi kene pura ase. Bishi dukh hoi kene. Hoile bi firewood toh free thakise. Pani toh thaka nai. Ha. Ena time te puri kene moi khan dangor hoi ase. Etu karne. Yate toh ekdam blessed ekta ase koi kene yate aha khan ke janai di ase. Yate teacher khan, nohoile toh student khan, especially teachers aro parents khan yate bacha, apni khan bacha khan kiman pathai kene ase. Apni khan bhabna kuribo lage, etu school toh moi laga school ase, bhabna kuribo lage de. Yate Wamai laga school ase, nohoile toh BDO Muba laga school ase, bhabna nokuribo. Etu school toh moi bacha yate pathai kene ase, etu toh moi laga school ase. Yate ki contribute dibole ase, ki motap kuri ase, apna ghor te kinaka, apna bacha ke kinaka sai, etu nishina sab institution te, school te, parents khan toh enaka moi laga school ase jaile toh moi khan school toh bhal bhal hoi jabo aro bishi dangor hoi jabo. Etu karne yate Jubilee nam te moi kowa toh yate parents kiman ase, nohoile managing kiman ase, nohoile bosti manu kiman ase, not only in the Holy Vineyard School nohoi kene sab school te parents khan moi laga school ase. Moi laga bacha je ase, etu tu moi laga ase koine. Sob manu etu mon te rakhi kene chaile tu etu moi khan school tu bhal hi hoi jabo. Apna parents khan, nohoile tu yate organization khan, GB ase, Gaonbura ase, Wisdom ase, student ase, etu khan pra apni khan ke school ke motap nokore. Nohoile tu nesaile tu bacha khan tu education te bhal nai. Etu karne pathai dia baba ma hoile bi, nepatha dine thaka baba ma hoile bi, etu school tu moi laga ase koi kene ena loi loi moi khan sab bhal hoi jabo. Yate school para jai kene yate etu sa Silver Jubilee ase, MPSC te dise, abu Nyakpa koine ekta JE paise, junior engineering, water resource te, ekta Muba ase, etu BA Saton laga bacha, tai aro JE paise, aro tai etu junior engineering housing te paise. Aro bi pabole bishi ase. Ha, yate puri kene pabole di kene thaka khan ase. Ha, etu pra school te etu tu bhal ase. Aro kon yate purise etu khan tu kam tu pabo de. Aro dangor sab bi hobo, ena sai ase. Kile le school tu na apni khan eni janibi yate thaka khan. Darjeeling te school bhal ase koa tu na, climate bhal howa karne koi tu. Yate te thanda ase to, Dimapur te puribole naparibo, Delhi te jaile puribole naparibo. Yate te climate kiman bhal ase, hawa kiman bhal ase. Ha, apni khan 24 hours study kuribo paribo. Nohole to Delhi, nohole to Dimapur te jabi to, apna school puribole naparibo. Pusna he olai thakibo aro thupni ahi thakibo. Etu khan ajikali world te to kot jaga te bhal ase, kot jaga te climate bhal ase koine, aro tate community to bhal ase ne nai, manu khan to bhal ase ne nai, ena koine manu khan tu sab enaka aha dikhi ase. Lamba ase, etu tu Burma te ase, yate ase laga nohoi, ha. Hoile bi community te manu khan bhal hobo lage, climate bhal hobo lage, ena hoile tu manu khan tu sab etu jaga te bohibole ahe. Etu para moi khan dangor dangor hoi jabo. Etu Chinese proverb te koi kena ase, apni khan sab jani kena ase. Etiai khabo bole to dhan halibi, ek saal karne. One year you plant it, na. Dhan halile to ek saal karne dhan halibi koi. Aru 20 saal karne to khuri halibi. After 20 years, apna khuri to katibole pare. Hoile bi, manu ke 100 years karne to manu ke education dibi koi. Yate school ke mon di kene tok tok bishi ase. Yate term te saile to excellency in perseverance. Perseverance hoile na, napara, napara din thakile bi itu to kuri kene thakibo paribo koine cha laga ase. The word perseverance very important na. Ajikali citizen, ajikali world hai na, itu perseverance to nathakile, ha, tok pai kene, tok pai kene itu to kurise. Apna khang bukise, khang bukine bosti bukine lagi to na. Khang khuri buki kene ase, rasta te rakhile to apna kot ghor te punchise. Tok khoi kene bi, bukhi kene ghor te choka te punchibo lage ghor te. Itu ke perseverance koi. Ha, mon tok kuri kene paribo lage. Aru jitibo lage koi kene, yate term school te na likhi dia ase. Ajikali whole world te perseverance ase ne nai? Manu ke itu ase ne nai? Itu bisari ase de. Itu karne sob manu school start kura to, the beginning is very tough. Hoile bi piche te to, ha, investment ki jaga te pabole ase koile education hi ase de. Aru medical ase, health, education. World te itu duitai jai ase. Medical to, medical college to khulibole na paribo moi khan. Kile manu mura to loi kena operation ki na kuribo? Yate to manu mura le diya nidibo, mati diya hali dibo kobo. Hoile bi yate to education ase, education di dile ase, etu karne. Yate bacha khan, my dear students, yate bacha khan kiman ase? Study hard kuribo lage, puribo lage. Facility nai. Nohole dusra outside knowledge nai. Bhabna nohobo lage. Apni khan ke ajikali to kitab te saile to, ha, for academy ki syllabus ase, itu lagai exam te ahi ase. Itu karne itu mon dibo lage, higher te ja time te itu hobo. Aru bacha khan ke koi ase, yate, ha, function khan, nohole yate items itu, ha, program te iman, iman bhal dikhise. School time te hikhabole pare. School time te learn kuribo pare. Apna class 8 to 10 tak ki yate hikhabole pare de. Nohole class 10 pass hoi kene jaile to, now you become independent. Itu to eklai hoi jai. Hikhabole nai. Itu karne school te yate activities ki ase, yate teacher khan ki koi ase, extra curriculum to itu to hikhabo lage. Aro children khan ke yate hikhai dibo lage. Yate school te hikhai kene pathai dile, dusra te competition jabo. Yate ahi kene manu khan osor te suram napai kene dance kura, nohole recitation kiba kura, etu khan to sab school te hikai dibo lage. Ajikali to education to dusra qualification eku nai, moi manu khan ke koi ase. Qualification MA bi thakibi, BA bi puribi, ki bi puribi. Apna, if you don't have a hard work na, hard work to qualification itu ase de world te. Computer world ase, scientific world ase, sab ase hoile bi hard work qualification nathakile na. The qualification only hard work. Ene kheti te ja manu khan bi apna kam nukurile to ki qualification ase? Kheti te ja manu khan bi, your qualification is to work hard. Kheti te jaile bi kam bhal bi kuribo lage. Hard work hobo lage. Enaka hoile sab jitibo. Etu karne yate etia to etu 21st century te to manu khan likha porai etu ABCD laga pura lagai nohoi kene, learn, hikhabo lage. Aro hikai kene thaka na, relearn koi. Hikai kene thaka aro bi hikhabo lage. Aro nejana unlearn. Nihikar bi learn kuribi. Unlearn bi learn kuribi. Relearn bi learn kuribi. Aro learn hobo lage. Yeah. Itu nukurile to etu qualification, etu apna educated ase koine word e nokobo. Etu karne apna education to we have to learn, relearn and unlearn. Etu khan sab etu kurile moikhan bhal hobo koine yate ini ekta suggestion di ase ini. Ajikali to India te, world te you need three language. India te ase Hindi janibo lage, aru English janibo lage. India te bohibole English, Hindi janibo lage. World te jabo bole to you have to learn another language. Ekta language learn hobo, foreign language koi ase de. Aru itya etu 20 etu education policy te you have to learn at least one foreign language ase. Konba to Korean learn kuribo lage, China laga learn kuribo lage, Burma laga learn kuribo lage. Sab school te ekta language, foreign language learn kuri kena thakile to, apna to kot jaga te jabole ase, tate kam pabo. Moi khan ke itya Myanmar ase, usor te ase, konba manu ani kene Myanmar laga kotha yate hikabo. I think the school khan ke koi ase, nohole to yate thaka khan na. At least foreign language ekta hikai dibo. Kile le yate Nagaland te kam pabole nohoi to na. China te jaile to Hindi janibo, India manu ahile to India para kobo, China khan aru India te ahile to Chinese kotha kobo na. Etu karne etu language to school, sab school te ekta to foreign language ekta ekta to hikabo lage koi kene ahi ase. Etu karne I think the Holy Wenyak to ekta example hobo lage, ekta foreign language to, Chinese kotha hoile bi, French hoile bi, Spanish hoile bi, nohole German hoile bi, Greek hoile bi, nohole Chinese, Japanese, Korea, etu khan ekta to hikai kene thakile to student khan karne, bacha khan karne, tai khan kot jaga te jaile bi tok napabo, kam pai jabo. Kam and service nohoi, language janile to any place you can go. You will be accommodated. Enaka hobole ase koine. Etu aji yate Jubilee ekdam bhal mana. Aru enaka success hua thakile bishi thanks ase. Aru Bhagwan ni hodai te moi khan ke blessing dibo koine eman tak jana ase. Thank you.